สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ a tcuhˉ laˬ leh ve le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le. A tcuhˉ laˬ leh ve mehˍ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ la leh heh hk'aw, a va hk'a doˆ cehˬ ca k'awꞈ g'uiˇ ti keu leh le, gaˬ la geh heˆ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ hehˉ leh chaw tawˆ la ve naˉ. Teˇ naˍ liꞈ k'ai leh, teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ te aˉ ve a va hk'a doˆ cehˬ 30 cehˬ te aˉ leh g'uiˇ k'awꞈ la ve le. 30 cehˬ gaˬ leh. Jaˇ, aˉ poꞈ kaꞈ nehˆ peuˬ law le teˇ hk'e tiˉ kaꞈ. Gaˬ la paˍ maˇ cawˬ leh, k'awꞈ htawnˍ meh htawnˍ nyiˇ g'aˇ ceh cawˬ leh le. Cha ma te ve a. Laiˬ ve ne. Cha ma te ve le. A shehˍ ni. หนึ่ง สาม Oˇ, hk'e te leh a piˇ k'o chi, a piˇ maˇ ehˉ chi. Chi yaꞈ puiˉ ve yoˬ laˇ. Yaꞈ puiˉ ve yoˬ laˇ. A heˆ ni. Tiˇ hoˆ htaˇ la ma le. สวัสดีค่ะ le loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. วันที่ 6 พฤษภา k'awꞈ te ve law le, yaꞈ puiˉ วันที่ 6 maˇ heˆ kaꞈ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ la le awˬ hkawˇ shaˉ. A ciˉ feu laˇ heˆ mehˍ. Nawˬ ve chaw loꞈ e leh ni. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ bon te leh a ciˉ g'a k'oˆ laˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, สวัสดีครับ ceˇ le, สวัสดีค่ะ law na taˍ ve ceˇ mehˍ le. Law na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˇ nyi hpeuꞈ leh awˬ hk'e a ciˉ leh kaꞈ taˇ diˇ laˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le. K'awꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ baˬ chehˇ ve le tzuhˆ law le. Tzuhˆ jaˇ le. Saˍ ma na hk'aˇ bon awˬ teˇ to teˇ lehˬ tzuhˆ ve ceˇ le hk'e kaꞈ, iˉ kaˆ hehˉ baˬ leh naˆ tsuhˇ dawˬ kaˉ leh teˇ pawˆ k'awꞈ la ve mehˍ le. K'o ngaˬ hui nyi hpaw nyi hpaw kaꞈ le loꞈ la peuˬ k'o, teˇ hk'e law sheˍ nawˬ kaꞈ taˇ kiˬ jaˇ hk'e te ceh. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw pawˆ pawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ cha lehˬ ve laˇ le, yaꞈ puiˉ toˇ te kaiˬ kaꞈ mvuhˇ cha toˇ k'o maˇ lehˬ awˬ hehˉ mehˍ le. Kaˇ laˇ miˬ maˇ k'o maˇ lehˬ awˬ le yaꞈ puiˉ a. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon g'a mehˍ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ gaˬ la maˇ awˬ lawn le saˍ caˬ hkaˇ bon a. Yoˬ law yoˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ leh kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ ve, maˇ chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Maˇ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te le na. Mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ law le, chi teˇ ceuˬ a sheh heh hk'aw k'ai ve mvuhˇ yeˬ laˬ leh nehˆ te a laˇ law le, heh hk'aw kaꞈ puiˉ htiꞈ jaˇ law mehˍ hk'e te leh. Paˍ tehˉ nehˆ teˇ k'o maˇ moˍ law. Hk'aw poˬ leh mehˍ paˍ tehˉ nehˆ. Paˍ tehˉ nehˆ shu ca yuˬ caˇ la k'oˆ laˇ leh kawˆ jehˇ ve le le. Ngaˬ hui awˬ maˇ caˇ leh shu ca k'awꞈ yuˬ caˇ la k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ ha hpaw e leh k'oˆ ve. A moˍ ve a moˍ le paˍ tehˉ nehˆ kaꞈ. Kuˬ hkawˇ kaꞈ aˉ kaˇ-oˬ k'oˆ ve. Kaˇ-oˬ, kaˇ paˆ wehꞈ wehꞈ kuˬ a paˆ. Paˍ tehˉ nehˆ oˇ ve, oˇ ve yehˇ เขียด. Paˍ tehˉ nehˆ caˇ tuˬ teˇ yanˇ maˇ heˆ laˇ. Paˍ tehˉ nehˆ lonˉ awˬ cheu cheu ve law. Paˍ tehˉ nehˆ k'o awˬ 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 k'ai ve oˇ ve. Kehˬ kehˬ ve awˬ chiꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ k'aw maˇ k'oˆ naˉ shiˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui gaˬ laˇ ve k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ sheˍ le. Teˇ hkui a ciˉ gu a shaˍ. Puiˉ awˬ hk'e awˬ mvuhˇ mvuhˇ te k'ai mehˍ le. Yaꞈ puiˉ taˇ kiˬ a laˇ le. Nyi ma kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ law chehˇ dawˇ k'o, k'aˇ kaꞈ ngaˆ poˬ hk'e te zuhˆ g'uiˇ k'awꞈ la ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ ngaˇ ha nyiˇ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le shaˍ ca hk'a puiˉ. YouTube hpawˇ hk'aˬ ma gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ puiˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hpu aꞈ dawˇ k'o hpu g'a piˇ mehˍ le. Shi aꞈ dawˇ k'o shi g'a piˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha chehˇ ve law k'o, dawˇ sha gaˇ sha piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ oˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ geh tuˉ k'o, shehˍ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ naˆ a oˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ngawˬ ngawˬ te oˬ. Chaw aˉ hk'awꞈ k'o maˇ laˬ law le. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ mehˇ cawˇ teˇ taw te leh oˇ ngaˬ hko hk'aw law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ le. Hk'e k'o teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ shu daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Chi teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ geh lo maˇ laˬ mawˬ k'o le. A mvuhˇ sawˉ shiˉ nyi htaˇ k'a maˍ laˇ le liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ gaˬ laˇ peuˬ k'o le taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ awˬ lawn shaˍ ca hk'a bon le. Sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu a laˇ awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o te k'ai yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˇ lehˬ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ awˬ meh awˬ ma meh naˉ, รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh daꞈ jaˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. K'oˆ kaꞈ k'oˆ sha leh na kaꞈ na sha, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui hk'aˬ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ le shaˍ ca hk'a bon a. Chi teˇ hkui awˬ tcuh ceh le nyiˇ hpawˇ tawˆ chehˇ mehˍ le. Ngaˬ nyi g'a pawˆ nyiˇ hpawˇ naˉ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook Hi Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Hi k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ k'o hi k'oˆ mehˍ le. Hi Laˇ huˍ yaˇ. Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e chehˇ sha laˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o awˬ caˇ oˬ laˇ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hk'e hi k'oˆ ve maˇ cawˬ leh le. Hk'e k'o Laˇ huˍ chi awˬ hk'e chehˇ sha laˇ hk'e k'ai le teˇ g'uiˬ na naˉ le awˬ caˇ oˬ laˇ teˇ g'uiˬ le. Ngaˬ hui hpu daꞈ mawˬ daꞈ k'o laꞈ sheh caˉ daꞈ leh le haꞈ yuˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ naꞈ uˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ haˉ le le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ chehˇ ve le. YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ le, hpawˇ lo ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ ve kaꞈ le, Manˇ miˬ paˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, Laˇ miˬ maˇ k'oˆ le, Kaˇlaˇ miˬ maˇ k'oˆ, loꞈ la leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ ve chi awˬ hk'e laiˉ hpawˇ ve mehˍ le, laiˉ mvuhˇ miˬ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ceˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi toˉ k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Sa teˇ hk'aw k'o a ma nyi le. Yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi ceˇ. Awˬ laˇ nyi laˇ hk'awꞈ. 13 nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi heh jaˇ law hk'e te leh nawˬ oˇ ve puiˬ muiˬ chi k'oˆ ve laˇ nyi le. Yaꞈ nyi awˬ laˇ nyi le. Laˇ nyi laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le sa taˇ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ naˉ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le saˍ chi hk'a bon a, a naˍ Covid teˇ chi k'awˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o le teˇ geh na k'ai sheˍ le awˬ hkuiˉ pehˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ naˉ. A mawˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui sa taˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ peuˬ a laˇ k'o hk'e awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ hui jehˬ โทรศัพท์ teˇ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ hpawˇ te loꞈ la mehˍ le, chi teˇ hkui awˬ hk'e maˇ g'a taˍ sheˍ leh. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ วันพืชมงคล k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le saˍ chi hk'a bon a. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ วันพืชมงคล awˬ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai peuˬ le. Hk'e k'o nuˇ meh le a ma caˇ ve le naˍ le, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mawˇ nyi ve laˇ. Mawˇ nyi ve k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw e g'awˇ caˉ hk'e ve le. Kaꞈ shiˍ hpawˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e พืชมงคล k'oˆ ve วันพืช k'oˆ le. Chi hk'e le ve aꞈ te leh awˬ hk'e mawˇ nyi ve le. Aꞈ te piˇ leh awˬ hk'e nuˇ aꞈ caˇ tcuh nyi, nuˇ chi awˬ hk'e a shu teˇ co e jawˇmawˇ nuˇ aꞈ yehˇ leh awˬ hk'e nuˇ aꞈ leuˆ caˇ tcuh ve le. Nuˇ chi aꞈ ma k'aw lawˉ naˍ baꞈ teˇ caˇ laˇ k'o chi hk'awꞈ hpawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ daꞈ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve k'o naˉ tawˇ paˉ la k'o nuˇ chi oˇ yawˇ iˉ kaˆ keu teh ve k'aw lawˉ duˬ k'o iˉ kaˆ daꞈ k'oˆ ve le. Aˬ teˇ hkui le, aˬ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ suh ceuˬ cawˬ ve ceˇ nuˇ aꞈ caˍ piˇ ve le, nuˇ leuˆ caˇ ve le, chi hk'awꞈ paˇ aˬ ma leuˆ caˇ naˍ, chi hk'awꞈ aˬ ma hpawˇ daꞈ tuˬ naˍ le. Iˉ kaˆ daꞈ naˍ, mvuhˇ cha lehˬ daꞈ naˍ le. Aˬ ma leh iˉ kaˆ htuꞈ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ le, aˬ teˇ hkui le ngaˬ hui k'awꞈ la leh na tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le saˍ chi hk'a bon a, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ toˉ k'o hpaw e ve yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ สวนพาณิชย์ hpawˇ le g'a ga chehˇ ve yaˇ ehˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ liꞈ yaˇ hkui teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui hpaw leh hawˇ chehˇ ve laiˉ kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ caˬ vuiˬ hpehꞈ ve naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkuiˉ nyu maˇ k'o miˉ chaw maˇ k'o le hkui dawˇ teˇ g'uiˬ le, yaˇ ehˉ liꞈ yaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ laˬ hk'e ngaˇ hinˉ ceuˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ a laˬ hk'e 65 เปอร์เซ็นต์ hk'e yawˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ caˇ vuiˬ hpehꞈ ve aˬ teˇ hkui chi kaꞈ le yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Le hk'e k'o chi 32 hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ ceˇ kaꞈ suh le maˇ vuiˬ heꞈ ve teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ la leh teˇ law peuˬ teˇ law na k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve hk'a suhˍ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi lehˬ awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ la ve le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ k'o aˉ nyi htaˇ peuˬ aˉ ve saˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ taˍ loꞈ la ve htaꞈ pa taw laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hk'a caweh laˬ maˇ ve law mehˍ le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ nyiˇ meˆ hk'e taˆ ve ceˇ. Le hk'e te leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve le. Iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ miˬ guiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gu heh leh g'a faˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ lawˬ le. Hk'e k'o neˉ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi teˇ ha ve aꞈ 60 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ lawˬ mehˍ. Maˇ awˬ ve lehˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง กำแพงเพชร leh จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ le. Hk'e te a lehˬ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'a gaˬ le 15 nyi hk'a gaˬ le mvuhˇ yeˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'e behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ le. 13 nyi te leh 19 nyi k'o le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ tuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'a suhˍ a naˍ pawˍ tawˆ la ve le aˉ mehˉ kaꞈ shaˍ chi hk'a bon teˇ pawˆ k'oˆ k'ai peuˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ hpehꞈ nga ve naˉ hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ. K'awꞈ caˉ leh le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le saˍ laꞈ chi hk'a bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Le, yaꞈ nyi awˬ hk'e k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ awˬ moˍ tehˆ g'a ve aˉ nyi aꞈ kehˉ maˇ maˇ lawˬ mehˍ le. A ciˉ k'awꞈ yaw laˬ lawˬ le, aˉ nyi hiˉ hiˉ hpaˆ gaˬ ve Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ nyi teˇ ha 7339 g'aˇ cawˬ lawˬ le. Yaꞈ nyi Chaˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ tehˆ g'a taˍ ve. Hk'e k'o awˬ baˬ miˇ k'awꞈ la ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Chi miˬ le chi ve awˬ hk'aw lo naˉ hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ ngaˬ hui January ha pa te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo le chaw naˬ tehˆ g'a taˍ ve, PCR tehˆ g'a ve chaw 237,581 g'aˇ cawˬ ve law mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le PCR awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve jehˇ a, chaw suh ve kaꞈ 56 g'aˇ cawˬ ve law le. A ciˉ tiˉ k'awꞈ yawˇ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a faˍ tuˬ loˍ ve naˉ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ law k'o awˬ hk'e suhˍ hiˉ hpaˆ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh caˇ leh ngaˬ hui teˇ hkui ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le. Ceˇ hehˇ ve, ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 g'aˇ law mehˍ le. Hk'a caweh maˇ law mehˍ ceˇ hehˇ awˬ le. 13 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le PCR hpawˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e 13 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo chaw ต่างจังหวัด laˬ ve k'awꞈ la ve kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ law ceˇ mehˍ le. Chi ve hk'e ต่างจังหวัด laˬ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve maˇ cawˬ law le. Hk'e te leh ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ 633 g'aˇ cawˬ ve law le. 633 g'aˇ hk'e k'o chaw suh ve maˇ cawˬ le chi hpawˇ kaꞈ. Chaw suh ve k'oˆ laˇ k'o ceˇ hehˇ awˬ daꞈ la law mehˍ. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve a le, ngaˬ hui k'awꞈ nyi leh hk'awꞈ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ lo g'a taˍ ve le k'oˆ law k'o hk'e, chi ve awˬ hk'e ATK tehˆ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. A hpuiˇ meuˇ awˬ hk'aw lo 161 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Mehˬ saiˉ 22 g'aˇ, mehˬ caˇ 57 g'aˇ, a hpuiˇ hpaˇ 48 g'aˇ, venˇ paˍ paˇ 19 g'aˇ, mehˬ suhˉ 22 g'aˇ, mehˬ faˉ loˍ 21 g'aˇ, ceˇ hkawˉ 53 g'aˇ, ceˇ sehˉ 28 g'aˇ, เวียงชัย 16 g'aˇ, พญาเม็งราย 18 g'aˇ, a hpuiˇ hteu 46 g'aˇ, เวียงแก่น 10 g'aˇ, mehˬ laoˇ 19 g'aˇ, paˍ dehꞈ 16 g'aˇ, เวียงเชียงรุ้ง 20 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ขุนตาล 35 g'aˇ leh awˬ ดอยหลวง kaꞈ 16 g'aˇ teˇ a hpuiˇ le le cawˬ sheˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ la maˇ maˇ la ceh k'oˆ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nyi kaꞈ le, laiˉ จังหวัด hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ la chehˇ awˬ lawn le, daꞈ ve awˬ heˆ yoˬ le. Ceˇ mehˍ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi le, ceˇ mehˍ ve. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw yaꞈ nyi 13 nyi awˬ hk'aw lo yoˬ le. Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ chi awˬ hk'e 72 g'aˇ cawˬ la mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e 14 nyi ve aꞈ yawˇ เฉลี่ย ve k'oˆ chehˇ mehˍ le, hk'aˇ เฉลี่ย naˉ. Teˇ nyi ve aꞈ 72 g'aˇ hk'e cawˇ ve law ceˇ mehˍ le, ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ law le. Chaw suh ve kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'e PCR tehˆ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e te leh ATK tehˆ g'a ve kaꞈ 1611 g'aˇ. Nyi nyi leh awˬ yaꞈ nyi a tcuhˉ yawˇ la law le, ATK hpawˇ kaꞈ yawˇ la law mehˍ le. Hk'e k'o ATK hpawˇ chaw suh ve maˇ k'oˆ a mawˬ le. Le, hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve k'a shuˍ le, yaꞈ nyi วันพืชมงคล k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ te k'ai peuˬ le, วันพืชมงคล awˬ nyi kaꞈ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi le ngaˬ hui วันพืชมงคล awˬ nyi teˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˉ le nyuˇ htaꞈ le caˇ tuˬ suhˍ ceuˬ hk'e yuˬ leh teh a piˇ ve ceˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ caˇ tcuh ve naˉ. Hk'e te leh le, chi hk'awꞈ chi nyuˇ chi aˬ ma awˉ lawˉ leuˆ caˇ laˇ ve le k'oˆ k'o le, nawˆ hk'ehˇ suhˍ aꞈ leuˆ caˇ ve ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ dawˬ ve ceˇ. Tzuhˬ kaꞈ k'awꞈ dawˬ ve law ceˇ. Yawˇ nuˬ nyi ve aꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le, yawˇ naˍ baꞈ teˇ nuˬ nyi ve naˉ. Hk'e te a leh mvuhꞈ ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi le yawˇ hui hk'e k'o naˉ, mawˇ nyi ve, mawˇ nyi ve le. Htaꞈ nyi mawˇ nyi ve k'o naˉ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ te a ve kaꞈ le hk'a dehꞈ daꞈ leh awˬ suhˍ awˬ nyu nawꞈ la maˇ tuˬ, awˬ hiˆ mawˬ ve k'o naˉ, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ tuˬ k'oˆ a ve le. Hk'e k'o le, le ca k'ai peuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ caˬ teꞈ te cawˇ ve lehˬ le, iˉ kaˆ maˇ jaˇ tuˬ law ceˇ le, iˉ kaˆ le, iˉ kaˆ htuꞈ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi วันพืชมงคล awˬ nyi le, ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ loꞈ e yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, fuiˍ pehˍ laˇ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le, saꞈ ca hkaˇ bon a. Yaꞈ nyi k'o hk'e kanˉ te paˍ kaꞈ jehˇ ve le, yawˇ hui hk'e k'o caˬ yawˇ piˇ ve le, ti mi caˬ ti caˇ tuˬ ve naˉ le. Oˇ htaˇ teˇ co e law k'o hk'e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haꞈ, yaꞈ nyi hk'e gaˬ laˇ k'o, jawˇmawˇ caˬ yawˇ hkaˆ shiˍ ve le yawˇ. Oˇ ve saˍ naˉ lonˉ k'ai leh shiˍ keu ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ k'o ca g'awˇ e ve le. Hk'e k'o oˇ ve yuˬ leh k'awꞈ te ve, oˇ ve k'o awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ve, oˇ ve k'o jawˇmawˇ jehˬ g'a ve awˬ yawˇ le, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ hpehꞈ ve awˬ suhˉ awˬ kaˍ le, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ hpawˇ ve awˬ suhˉ awˬ kaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai peuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ le. Saꞈ ca hkaˇ bon โทรศัพท์ la paˆ mehˍ le. Leh awˬ hk'e le chi te k'ai peuˬ k'o, chaw paˆ k'awꞈ k'oˆ k'ai yoˬ le, saꞈ ca hkaˇ bon a. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ naˉ le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ ehˉ aˉ poꞈ veuꞈ k'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ lehˬ te leh hawˇ piˇ ve ceˇ le. 65% hk'e yawˇ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hawˇ a ve le k'oˆ k'o, Big C Lotus hpawˇ kaꞈ le saiˍ laiˉ kaꞈ kaꞈ pawˇ a ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le, liꞈ henˇ tuˬ ve, liꞈ henˇ hk'eun teˇ hpaˍ naˉ le, veuꞈ k'a hkuiˉ daw hk'e ve, yehˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ. Hk'e k'o hk'e awˬ hpfuhˇ yawˇ leh pawˇ lehˬ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, hawˇ laˇ yoˬ, hawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ. Hk'e k'o maˇ g'a veuꞈ sheˍ teˇ hpaˍ law k'o taˇ kiˬ sheˍ naˉ. A nyi hk'awꞈ ve veuꞈ g'a teˇ moˍ law k'o oˇ ve yehˇ leh chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ yawˇ mawˇ pawˇ pawehˇ hawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui kaꞈ ca vuiˬ cawˇ ve yoˬ le. Le ca vuiˬ hpehꞈ ve le, yaˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ naˉ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o, huiˍ ve le, saꞈ ca hkaˇ bon a le. Oˇ teˇ ceuˬ ve kaꞈ hk'aˆ jaˇ mehˍ le. Awˬ meuˍ meuˍ k'ai ve naˉ, yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ k'o awˬ meuˍ k'ai ve le. Teˇ ceuˬ ve toˇ awˬ meuˍ toˇ maˇ gaˬ ehˉ ne. Teˇ ceuˬ ve a, yuˇ a ma k'oˆ le, yuˇ vaˆ luˇ suhˍ teˇ moˍ teˇ ceuˬ ve kaꞈ shehˆ awˇ hiˉ k'oˆ ve lo mehˍ le. A ma te naˉ shiˍ hk'e ceh hk'aˆ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'aˇ behꞈ maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o neˇ na le laˇ a ma le oˇ ve hk'aˆ jaˇ le. Luˇ suhˍ te tuˬ ve, luˇ suhˍ neˇ na re. Yaꞈ puiˉ chaw sa taˇ g'a hk'a maˇ g'a gu a k'oˆ ma saˍ laꞈ ca hkaˇ bon. Nawˬ maˇ k'oˆ tuˬ cawˬ le. Yehˇ te k'ai chi nyi leh teˇ maˬ teˇ maˬ hpaw leh, ngaˬ yaˇ kehˉ hpehˇ dawˬ pehˇ leh mehˆ suhˍ ngaˇ maˇ kaꞈ. Yaˇ kehˉ hpehˇ dawˬ piˇ a leh le a lo maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te-oˬ mehˍ le. Nawˬ ma yaw kaˉ k'o yaw loˬ. Ngaˬ mawˇ maˇ hkiˇ-oˬ yaꞈ puiˉ. Ngaˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ, ngaˬ saˍ kehˉ leh maˇ cawˬ, ngaˬ nawˬ paˇ tuˬ a mui laˇ leh le. Awˬ keh le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ-oˬ, sa taˇ kaꞈ maˇ g'a gu, ngaˬ yaˇ kehˉ hpehˇ dawˬ piˇ leh bvuhˇ laˇ naˍ hk'e naˍ meuˇ suhˍ biˇ k'ai le chi teˇ hkui. Chi k'oˆ maˍ piˇ le saˍ ca hkaˇ bon. Maˇ g'a k'o, te a ve yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le, uˉ k'oˍ mvuh nyuˆ ve hpawˇ kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, yaˇ ehˉ k'o yaˇ nehˬ law k'o, ประถม law k'o uˉ k'oˍ mvuh chi sehˆ teˇ g'aˇ nyuˆ ve le, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ yoˬ naˉ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, chi sehˆ teh gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, chi suhˍ teh gaˇ kaꞈ hpehꞈ-aw ceˇ, a hkawnˍ piˇ ve ceˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le. Oˇ htaˇ law k'o uˉ k'oˍ chi sehˆ g'a te nuˇ ve le ngaˬ hui liꞈ yaˇ law k'o. Chi hk'awꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hk'e hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a lehˬ เรียบร้อย g'a te k'oˆ law le, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o chaw naˍ paw kuˉ hk'a gaˬ teh hpehꞈ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a tsuhꞈ g'a hpiˇ ve naˉ le, chi suhˍ teh gaˇ ve law k'o kaꞈ k'oˆ ve naˉ le, oˇ htaˇ law k'o รัฐบาล ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ liꞈ henˇ k'o le saˍ ca hkaˇ bon a uˉ k'oˍ mvuh chi sehˆ g'a te ve k'oˆ ma le, maˇ te k'o lehˬ le, le saˍ laꞈ hkuˆ diˇ laˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ le le maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Liꞈ henˇ yehˬ cawˇ yehˬ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ yawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hk'aˇ suh. Tawˇ pa law k'o เอกชน teˇ moˍ law k'o เอกชน teˇ yawˇ teˇ ceuˬ le, oˇ hk'e k'ai ve naˉ yawˇ teh ve hk'aˇ suh neˇ g'aꞈ g'a g'aꞈ yuˬ ve le. Le, OK le, hk'e k'o saˍ ca kaˇ bon nawˬ kaꞈ maˇ ceuˬ k'o, โทรศัพท์ te loꞈ la leh naˉ oˇ te daꞈ hpehꞈ ve le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e chi leh oˇ ve g'aw piˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ sa taˇ kaꞈ hk'a leh maˇ g'a gu a leh viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui chi teˇ hkui le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chi teˇ hkui โทรศัพท์ te laˇ ve le, nawˬ hui te loꞈ la gaˇ law k'o awˬ hk'e te hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e suh ma ma kiˍ tuˬ maˇ loˍ le, a ma te le k'o, yaꞈ puiˉ awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ ve shawˉ kaꞈ g'a jehˇ ve le, oˇ hk'e ve awˬ nyi leh. Hk'e law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le a nawˬ coˇ เบอร์โทร ciˉ k'awꞈ taˆ piˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ k'awꞈ shiˍ. Eˬ le, โทรศัพท์ chi hkui chi oˉ k'oˍ hk'oˆ ve โทรศัพท์ aꞈ, tawˇ shaˍ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ naꞈ uˉ te gaˇ law k'o awˬ hk'e te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ law taˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a chi comment g'aw piˇ a le, nawˬ comment a chi k'aw lawˉ g'aw chi comment kaꞈ g'aw k'ai le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ kaꞈ te loꞈ la ve nyi law k'o le, laiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ mawˬ le. Laꞈ naw peuˬ kaꞈ feu laˇ mawˬ, suhˉ ve ehˉ kaꞈ feu laˇ mawˬ mehˍ le. Te leh awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Le maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ feu laˇ mawˬ le. Yiˍ meuˇ geuꞈ jaˇ leh ceˇ, yaˇ kehˉ hpehˇ dawˬ peˇ leh mehˆ suhˍ maˇ ngaˇ hk'e k'ai laˇ ve le. สวัสดีค่ะ ceˇ, hk'e ceh teˇ mawˬ saˍ ca hkaˇ bon suhˉ ve ehˉ leh hk'e ceh teˇ bvuhꞈ mawˬ le. Yaꞈ sheh tuˉ k'o, yaꞈ sheh tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ nyi htaˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'aw ve hk'aˬ ma cawˬ ve maˇ k'oˆ laˇ mawˬ neˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ guiˬ hk'aw yaꞈ nyi yaꞈ sheh htaˇ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon k'oˆ laˇ-oˬ le, โควิด le. โควิด โควิด Htaiˇ miˬ hk'a peu-eˬ ve suhˍ hiˉ hpaˆ cawˬ law le. Yaꞈ nyi aˉ nyi k'o hiˉ hiˉ hpaˆ yaꞈ nyi a tcuhˉ yaw law law le. Le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le YouTube hpawˇ lo loꞈ la leh awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ laˇ ve maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ, nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ, feu laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ haˉ le. Awˇ cai le, Awˇ cai channel kaꞈ yaꞈ puiˉ aˉ lehˬ po hto meuꞈ keu suhˍ lonˉ hpehˇ taˆ la mehˍ le, share baˬ le. Hk'e k'o awˬ bon g'a le. Naˍ bon law k'aw kaꞈ maˇ leh ceˇ, maˇ leh ceˇ mehˍ le. Awˇ cai k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ceˇ le, สวัสดีค่ะ le. Bon ni daˇ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha feu a laˇ law le. Awˇ cai k'oˆ leh วันนี้กินข้าวกับอะไร ceˇ le, กินข้าว. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e oˇ ve, aˬ ma k'oˆ le, nawˆ shiˍ oˇ ve, a luˇ suhˍ caˇ ve le. Yaꞈ shawˉ law ma le oˇ ve a, a luˇ suhˍ caˇ ve le, yaꞈ puiˉ a luˇ suhˍ caˇ caˇ ve yoˬ le awˬ chi kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e naˍ bon law k'aw kaꞈ teˇ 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 feu laˇ law le, nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ feu laˇ. Hk'e k'o bon ni daˇ kaꞈ suhˉ ve awˬ ha, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve le, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Caˍ la kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ hk'e นพดล k'oˆ leh กำลังจะไปถามอยู่พอดีเลยครับ แต่ออกมาพอดีด้วยครับผม ceˇ. Yaꞈ puiˉ a ciˉ lehˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ awˬ hk'e kaˇ daꞈ mehˍ ceˇ mehˍ, kaˇ daꞈ mehˍ le. Awˇ cai k'oˆ leh kaˇ daꞈ ceˇ, นพดล kaꞈ k'oˆ laˇ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o แชร์ก่อนนะครับ ceˇ mehˍ le, g'a chehˇ laˇ awˬ bon le. Hk'e ตอนนี้คนดูอยู่ 127 le, a sheh teˇ hkui taˍ hpaw htaˇ ve a k'o chehˇ ve ceˇ, hk'e awˬ teˇ awˬ ha hpaˆ loꞈ la mawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chuˇ daꞈ ceˇ le, shaˍ ma na hkaˇ bon chuˇ daꞈ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ a le. Hk'e k'o ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ ma peuˬ lonˉ nyiˇ maˬ feu taˆ laˇ law mehˍ le. Eˬ, teˇ hkui laꞈ piˇ a shaˍ le. Hello, aˬ, te loꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e law le, hk'aˬ hk'e te leh naˍ le. Bon ni daˇ k'oˆ leh อยากฟังเพลงคืนนี้ไม่ได้เหรอครับ Aˬ, yaꞈ puiˉ awˬ เนื้อเพลง maˇ yuˬ teh a mehˍ le. Aˬ mehˍ shawˉ suhˉ nyi mvuhˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ teˇ hk'a ciˇ pehˍ k'a muiˬ htaˇ teˇ g'aˇ teˇ k'a maˍ laˇ yoˬ le. รัตนา คุณพรสวัสดิ์ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˍ la-oˬ, maˇ laˬ-oˬ hehˉ dawˇ leh, laˬ ve law, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ce le, awˬ bon jaˇ le. Hello, kaˇ mehˍ. Nawˬ chi Laˇ huˍ hkawˇ hpaw chehˇ ve teˇ hkui hoˆ pehˍ a sheˍ mehˍ le. Eˬ, kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Hk'e le. Chi nawˬ โทรศัพท์ tawˇ yaw chehˇ ve เบอร์ chi ve aꞈ ceh k'oˆ a, oˇ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw laˇ k'o maˇ kaˇ ve le, chi aꞈ tiˉ kaˇ k'ai ve. A k'oˆ a nyi loˬ e. Nawˬ yaˇ cuˉ hk'aw hk'e chehˇ a le nawˬ. Ha, a ma hk'aˆ chehˇ ve naˉ. Nawˬ a caˉ daꞈ g'a ve aˬ. Nawˬ oˇ ve saˍ laꞈ ma ve Facebook a cawˬ laˇ oˇ ve hk'aw bvuhꞈ keu laˇ. Yoˬ naˉ hk'e kaꞈ nawˬ oˇ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'e kaꞈ nawˬ oˇ ve htiˇ yuˬ tiˉ maˇ k'oˆ leh maˇ bvuhꞈ keu laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ te laˇ maˇ g'a ve aꞈ. Nawˬ maˇ bvuhꞈ puiˉ k'o, oˇ bvuhꞈ puiˉ ve teˇ g'aˇ g'a ca leh awˬ g'a k'oˆ keu tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e mehˆ law k'o ngaˬ hui kaꞈ nawˬ aꞈ k'oˆ daꞈ laˬ maˇ g'a ve aˬ e laˇ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ caˉ daꞈ g'a ve le oˇ ve teˇ maˬ te leh awˬ hk'e, oˇ ca k'oˆ a laˇ ngaˬ kaꞈ oˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e g'a ga daꞈ k'ai ve le. Yaˇ ehˉ law k'o awˬ hk'e, awˬ tehˬ tehˬ tiˉ k'o, maˇ te awˬ e cuˉ maˇ taw piˇ le. Oˇ ve saˍ laꞈ ma oˇ ve awˬ bvuhꞈ ve a taˇ piˇ leh cuˉ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Maˇ k'o awˬ e cuˉ yuˬ daꞈ jaˇ ve le. Nawˬ chi, aˬ meh teˇ hkui oˇ saˍ ma na hk'aˇ bon ve mehˆ k'o kaꞈ ngaˬ ve Facebook hk'aw, Messenger hk'aw liꞈ bvuhꞈ ka laˇ oˇ ve shu k'oˆ puiˉ ve teˇ g'aˇ bvuhꞈ keu tcuh e laˇ. Hk'e te leh awˬ chi nawˬ oˇ ve yehˬ naˍ baꞈ awˬ meh leh yehˬ naˍ baꞈ oˇ ve k'oˆ keu a naˉ. Oˇ hk'e te htaˇ mehˆ k'o ngaˬ te laˬ maˇ g'a le. Mehˆ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ law k'o nawˬ hk'a leh htiˇ yuˬ hk'e shaˍ laˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ piˇ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ awˬ paˇ chehˇ kaꞈ ga daꞈ g'a ve k'oˆ ma. Nuˇ cuˇ ehˉ chi hk'e ceh law k'o le, yaˇ ehˉ hk'aˬ nyiˇ hk'aˬ ha pa gaˬ ve teˇ g'uiˬ bvuhꞈ keu a laˇ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e k'o nawˬ oˇ ve ciˉ bvuhꞈ keu a laˇ e chi yaˇ hpu baꞈ peu eˬ ve hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ lawˇ liꞈ hk'aˇ chehˇ ve k'oˆ ve law le. Hk'e k'o awˉ lawˉ chi awˬ hk'e awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chi ve awˬ hkawˇ kaˇ chehˇ ve law k'o awˬ hk'e a ciˉ ga daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. A ciˉ ga daꞈ k'ai sheˍ. Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ hoˆ aˉ laˇ piˇ le. Ngaˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Hk'a leh meuˇ sheˍ na kaꞈ. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi le, awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e ga daꞈ g'a law k'o a ciˉ ga daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ leh awˬ hk'e Htaiˇ liꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ maˇ shiˍ law k'o awˬ hk'e awˬ bon te leh a ciˉ g'a ga piˇ a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. สวัสดีครับ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. Kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Kaˇ leh naˍ. Kaˇ laˇ, kaˇ laˇ. Eˬ, shaˍ caˬ hkaˇ bon mehˍ le, kaˇ laˇ, kaˇ leh naˍ. Eˬ, eˬ, dawˇ haˍ ve teˇ yaꞈ cawˬ. Eˬ, dawˇ haˍ teˇ yaꞈ cawˬ. Shu mawˇ shu jeˬ k'o hk'aˇ naˉ mawˇ k'o k'oˍ te tuˬ naˍ, shaˉ maˇ miˬ te kaꞈ hawˉ caˇ g'a tuˬ naˍ, aˉ g'a tuˬ naˍ. Hawˉ caˇ g'a, hawˉ caˇ ve, hawˉ caˇ g'a ve tiˉ yoˬ le. Mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te k'o hk'a lehˬ te keu a laˇ, chi teˇ hkawꞈ hawˉ caˇ yaˇ maˇ heˆ sheˍ leh naˉ. Yaꞈ nyi awˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te sheˍ, hk'a cawˬ kaˆ kawehˆ ve poˬ k'oˆ ve. Kaˆ kawehˆ ve poˬ. Cawˇ hpaˍ nyi k'o k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaꞈ daꞈ tuˬ naˉ, daꞈ tuˬ naˉ, chi bon teˇ oˇ daꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ. Chi hk'awꞈ hpawˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ daꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ daꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ chi hk'awꞈ hpawˇ. A sheh teˇ hkui nawˬ haˉ na ve hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'e วันพืชมงคล te leh awˬ hk'e jawˇmawˇ yawˇ hui hk'a lehˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'e te a ve awˬ hk'e chi hk'awꞈ hpawˇ daꞈ tuˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ a mawˬ le. Hk'e k'oˆ teˇ lawn k'o, shu geh ca ceh kaꞈ hpoˆ ve a naˍ ca shu maˇ pehˇ laˇ-oˬ k'o, maˇ ga laˇ-oˬ. โควิด โควิด a naˍ cawˬ htaˇ chi awˬ, a shu teˇ co-e ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ ve g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve oˇ htaˇ jawˇmawˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, เศรษฐกิจพอเพียง k'oˆ ve le. Ngaˬ hui caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve htaꞈ k'aw lawˉ naˍ baꞈ teˇ g'a teh ve k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui caˇ lawˬ dawˬ lawˬ ve aꞈ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ htaˇ shu aꞈ pehˬ piˇ ve laˇ, mehˆ leh shu aꞈ hawˉ caˇ piˇ ve oˇ hk'e ve hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Caˇ leuˉ dawˬ leuˉ cawˬ maˇ heˆ. Shu jeˬ shu g'aˇ k'oˆ ve pehˇ a ve, pehˇ a tiˉ te ve, te tuˬ naˉ shu. Hk'e kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ g'a te, g'a k'awꞈ hk'a lonˉ g'a k'awꞈ nyi k'ai teˇ yoˬ le. Yoˬ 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 yoˬ, chi hk'awꞈ k'o nawˬ kaꞈ nyi nyi chi teˇ hkui k'o โควิด teˇ kaꞈ daꞈ la hpawˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o a sheh teˇ hkui yawˇ OK, OK. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ uiˍ bawˇ k'o, k'o hto yaꞈ hk'aˇ yaˇ kaꞈ hk'aˇ ve, puiˉ kaꞈ maˇ kaꞈ hk'aˇ ve, maˇ yawˇ kaꞈ hk'aˇ ve le. OK, OK, OK. Shu aˬ meh awˬ kaꞈ nu teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le. Oˇ, shu ngaˬ hui awˬ hk'e รัฐบาล ve sa taˇ yuˬ laˇ leh nawˬ hui a k'oˆ maˍ laˇ ceh le, รัฐบาล ceh maˇ gaˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui chi hk'e k'oˆ chehˇ ve kaꞈ, shu laiˉ g'aˇ kaꞈ taˍ paˍ cawˬ ve naˉ hk'e k'o hk'aˆ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e chi teˇ hkui รัฐบาล kaꞈ liꞈ henˇ yaˇ hkui teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ laˇ ve ceh k'oˆ yehˬ กระทรวงพาณิชย์ le. OK, OK. Oˇ ve awˬ maˇ gaˬ sheˍ le le, hawˉ yaˇ maˇ gaˬ sheˍ le, nawˬ ve kanˉ awˬ chi teˇ hkui hk'a lehˬ ti keu a sheˍ naˉ. OK, OK, hk'e k'o awˬ kaꞈ nu teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la piˇ le awˬ bon a mehˍ. A tcuhˉ k'awꞈ zuhˬ jaˇ sheˍ leh, awˬ bon a. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi, mawˇ yawˇ jiˬ yawˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, hk'e k'o hk'a caweh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve hk'e k'o, nyi ma hk'a dehꞈ maˇ sha, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a k'o, Laˇ huˍ hkawˇ hk'a dehꞈ na lo k'o, nyi ma ciˉ k'awꞈ sha la piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Chi teˇ hkui neˇ hui ve awˬ vuiˬ chi awˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e hk'a caweh g'a pfuhˇ hehˇ ve naˉ le. Awˬ vuiˬ hk'a caweh g'a pfuhˇ hehˇ ma te le k'o, ngaˬ hui vuiˬ yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, ปุ๋ย maˇ k'oˆ, สารเคมี teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la ve le chi hk'awꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ chi hk'awꞈ a sheh teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ nyi วันพืชมงคล hpehꞈ ve pa taw le, yawˇ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi mawˇ nyi a ve awˬ hk'aw lo le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ la tuˬ hk'e k'oˆ a ve law le. Iˉ kaˆ kaꞈ daꞈ tuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'e hawˇ caˇ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ ti keu a taˍ le. Hk'e k'o a mawˬ hawˇ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a taˍ le. Hk'aˬ hk'e ceh awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ca nyi nyi law k'o teˇ k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw laˇ leh le, awˬ meuˇ mvuhˇmiˬ hpaw laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, hkehˉ chaw teˇ g'uiˬ ca guiˇ la maˇ laˇ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ, ca guiˇ la maˇ laˇ law k'o awˬ hk'e, taˇ kaꞈ hk'aˇ daꞈ la ve, taˇ kaꞈ hk'aˇ daꞈ laˇ k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ daꞈ la ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ laiˉ hk'awꞈ hoˆ ve pa taw leh awˬ hk'e hkehˉ chaw kaꞈ maˇ g'a guiˇ la. Hk'e k'o taˇ kaꞈ hk'aˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ te k'ai maˇ g'a-o le. โรงแรม hpaw a ve kaꞈ, โรงแรม kaꞈ g'a k'awꞈ hoˆ baˬ e ve, aˬ ma te le k'o hkehˉ chaw maˇ cawˬ. Hk'e k'o nawˬ caꞈ hk'a ti a ve, caˬ suhˍ ti keu a ve, caˬ suhˍ caꞈ hk'a tawˆ la kaꞈ, caˬ nu tawˆ la kaꞈ, sha ma tawˆ la kaꞈ, shu vuiˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ law k'o hk'e hk'aˬ ma te kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui nyi a nyi teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ la ve awˬ hk'aˇ mawˬ la chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e daꞈ la le k'oˆ k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ le hk'e k'o, shawˉ teˇ ha pa law k'o, maˇ mvuhˇmiˬ pawˆ kaꞈ hpaw a laˇ, mehˍ tcuhˉ hpaw a laˇ k'o, Laˇ miˬ hpawˇ kaꞈ hpaw a laˇ law k'o hk'e, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve mawˇ hawˇ ve kaꞈ daꞈ la hpawˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e te peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ hoˆ k'ai laˇ law k'o, oˇ ve chi pa haˉ le, pa haˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ te ve kaꞈ maˇ g'a hawˉ caˇ k'o, oˇ ve chi ngaˬ hui kaꞈ jeˬ tcuhˉ suh ve naˉ. Hk'e k'o, chi ma ma ngaˬ hui chi ma ma dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh, a yeˇ teꞈ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaꞈ teꞈ cawˬ piˇ naˉ. Ponˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui dawˇ haˍ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hk'awˇ nawˉ k'awꞈ k'oꞈ e leh hk'e, kehˇ hk'aiˉ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, nawˬ hui kaꞈ chi ma ma ca dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ naˉ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve laˇ g'uˇ suhˍ ve kaꞈ chi ma ma kaꞈ dawˇ k'ai tuˬ maˇ loˍ le. A ma te le k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi maˇ gaˬ sheˍ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi hk'a leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon le, shawˉ pawˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon naˉ, oˇ hk'e ve hk'a leh dawˇ nyi le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma kaꞈ vuiˬ yehˇ ve tiˉ te leh hk'aˆ jaˇ law k'o hk'e, ngaˬ hui cawˬ ve hk'aˇ suh g'a yehˇ ve yoˬ k'oˆ leh hk'e, ngaˬ hui jawˇmawˇ k'awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le เศรษฐกิจพอเพียง k'o oˇ ve maˍ laˇ ve mehˍ le ngaˬ hui aꞈ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui caˇ ve hk'e ngaˬ hui tiꞈ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hk'e ngaˬ hui tiꞈ. Oˇ hk'e law k'o hk'e, ngaˬ hui maˇ g'a vuiˬ caˇ law k'o, yehˬ ve kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ law k'o hk'e, a shaꞈ kawˆ k'ai g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui comment teˇ hkui k'awꞈ g'a shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ comment bvuhꞈ laˇ ve ประชา ภัทรเสถียรชัย k'oˆ le, mehˆ pu lo ฟังอยู่ ceˇ, mehˆ pu lo chehˇ leh na chehˇ ve law le. Suˍ ma li kaꞈ le, Htaˆ vi kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ, nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ le. Nawˇ hpaˇ do g'a chehˇ laˇ kaꞈ awˬ bon a co iˉ kaꞈ le, laꞈ ma puiˍ juˆ taˆ laˇ ve คอนฟรี kaꞈ le, ฟรีโก้ kaꞈ le, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ te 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ 652 g'aˇ tawˆ la law ceˇ mehˍ le. Nawˇ hpaˇ do k'oˆ leh, comment te laˇ ve teˇ chi ma tiˉ yoˬ law le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ le. Kaˇ mehˍ, kaˇ mehˍ. Nawˬ chi Facebook na chehˇ ve tcuhˉ hoˆ pehˍ a sheˍ le. Chi ve โทรศัพท์ ceh tiˉ naꞈ le le. Kaˇ, kaˇ. Kaˇ mehˍ. Oˇ ve caˬ faˆ a tiˉ dawˆ k'awꞈ la laˇ k'oˆ piˇ ngaˬ oˇ ve peu hpu chi ve yoˬ. Caˬ faˆ nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve naˉ. Haiˬ. Yaꞈ chi htaˇ ngaˬ hui chaw ca k'oˆ la k'oˆ ma ngaˬ maˇ chehˇ oˇ naˆ tsuhˇ dawˆ k'awꞈ la leh, a tiˉ dawˆ laˬ ceˇ hk'e k'oˆ leh yawˇ ve caˬ faˆ miˇ a le. Caˬ faˆ miˇ ma laˇ. Caˬ faˆ, caˬ faˆ miˇ ma. Caˬ faˆ awˬ suhˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ k'aw caˇ yawˬ mvuhˇ ma mehˍ. Aw, caˇ yawˬ mvuhˇ ma le. Caˇ yawˬ mvuhˇ ma, yawˇ a tiˉ dawˆ k'awꞈ la laˇ hk'e k'oˆ leh, yawˇ maˇ dawˆ k'awꞈ la k'o ngaˬ yawˇ peu maˇ cawˬ k'oˆ ma. Aw, hk'e teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a le. Caˬ faˆ miˇ ma a suhˉ teˇ haˉ htaˇ tawˇ shaˍ ve le. Chi teˇ hkui hk'e caˇ yawˬ miˇ ma โทรศัพท์ ngaˬ jehˬ te loꞈ la law le. Chi ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ a ciˉ dawˆ k'awꞈ la ceˇ mehˍ le. Caˬ faˆ le, caˬ faˆ. Caˇ yawˬ miˇ a tawˇ shaˍ laˇ ve yoˬ. เบอร์โทรศัพท์ a suhˉ teˇ haˉ nawˬ tawˇ shaˍ piˇ leh awˬ hk'e le, chi teˇ hkui yawˇ k'awꞈ te k'awꞈ la law. Caˇ yawˬ miˇ ma ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 0855688931 le. Htaiˇ hkawˇ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a laˇ. 08, lawˇ sheˍ mehˍ, lawˇ sheˍ, lawˇ sheˍ. Caˬ faˆ miˇ a shehˇ cawˇ mehˍ ve ceˇ le nawˬ. Nawˬ chehˇ ve hk'awꞈ teˇ hk'aˇ ve le. Hoꞈ ca yeˇ aw le. Awˬ hk'e k'o, nawˬ k'oˆ keu piˇ a le, teˇ hkui nawˬ ve เบอร์โทรศัพท์ ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a, chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hk'aˬ hk'e shaˍ gaˇ k'o oˇ hk'e k'oˆ piˇ a. Ha k'oˆ piˇ-a. Oˇ ve, caˬ hpaˇ, oˇ ve ngaˬ shaw sheˇ cawˇ a tcuhˉ dawˇ laˬ k'oˆ piˇ-a. Yawˇ ve เบอร์โทร ngaˬ a cawˬ k'oˆ ma, uˉ htaˇ te a laˇ ve k'o dawˇ a pawˍ leh. Awˬ yaˇ miˇ chehˇ uˉ ve kaꞈ ve awˬ lawˉ mvuhˇ kaꞈ te a laˇ kaꞈ dawˇ a pawˍ k'oˆ yehˬ. Nawˬ nyi paˍ kaꞈ tcuh ngaˇ hk'awꞈ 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 gaˬ la-oˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ tiˉ chehˇ ve yoˬ, awˬ hk'aw suhˍ leh. Oˇ hk'e hk'e k'o hk'e, nawˬ caˇ yawˬ miˇ a le, caˇ yawˬ miˇ a ve เบอร์โทรศัพท์ 085-568-8931 teˇ pawˆ k'awꞈ g'a laˇ shaˍ. 085-568-8931 le. Chi awˬ hk'e, caˬ faˆ haꞈ, caˇ yawˬ miˇ a โทรศัพท์ cehˉ te k'awꞈ la ceˇ le, caˇ yawˬ miˇ a โทรศัพท์ cehˉ te k'awꞈ la ceˇ mehˍ. Ka kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a ciˉ k'awꞈ hto piˇ a le, caˬ faˆ maˇ heˆ k'o caˬ faˆ miˇ a le. Oˇ hk'e, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ piˇ, awˬ bon uiˍ piˇ. Oˇ hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi ma ma maˇ cawˬ ve a pa taw leh awˬ hk'e, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ hk'e naꞈ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui te loꞈ la k'o awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ teˇ hkui mui a laˇ shaˍ le. Tawˇ shaˍ tuˬ teˇ g'uiˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, shawˉ pawˍ law k'o awˬ hk'e kanˉ maˇ te leh le. Hk'e yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˇ piˇ mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shawˉ hpeuꞈ haˉ le, shawˉ hpeuꞈ haˉ suhˍ naˍ riˍ htaˇ law k'o le, suhˍ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ le, pawˇ daꞈ ve awˬ moˍ le, shawˉ hpeuꞈ law k'o awˬ hk'e Laˇ huˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, shawˉ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ htaˇ taˍ ve mehˍ le, hiˉ naˍ riˍ maˇ heˆ mehˍ le, suhˍ naˍ riˍ htaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, loꞈ la leh awˬ hk'e na hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve, a suhˉ teˇ suhˉ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui a va hk'a doˆ caˉ ve le, awˬ mehˆ ku ti ve le, awˬ mehˆ ku caˉ ve maˇ k'oˆ naˉ, oˇ hk'e le ve, saˍ laꞈ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ le, paˍ bon lehˉ ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ yawˇ awˬ to te maˍ laˇ k'ai peuˬ ve yoˬ le. A suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, shawˉ pawˍ kaꞈ awˬ lawn daꞈ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ suhˍ naˍ riˍ htaˇ mehˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ mehˍ le. Kaoˬ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ yoˬ mehˍ. A kaˇ leh naˍ, kaoˬ mehˍ. Oˇ ve, co laˇ sheˍ ke ve oˇ ve, cawˬ laˇ teˇ maˬ บริษัท cawˬ laˇ. Soˍ laˇ sheˍ keu ve awˬ hk'e, aˬ mvuhˇ teˇ tcuhˉ ngaˬ ca uꞈ lo leh keu laˇ ve yoˬ nawˬ. Sawˉ 28 nyi k'o ca uꞈ lo te ve le, ngaˬ ca uꞈ lo leh awˬ hk'e, oˇ ve lehˬ maꞈ teˇ g'uiˬ g'a law k'o, shu keu gaˇ paˍ cawˬ law k'o ca keu piˇ kaꞈ hpehꞈ aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve kaꞈ vuiˬ teh maˇ keu sheˍ. Aˬ mvuhˇ teˇ hkui oˇ ve awˬ ha kaꞈ teˇ paˉ teˇ htawˍ leh keu maˍ piˇ a dawˇ leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Awˬ hk'eun a vuiˬ heꞈ ve law, awˬ hk'eun hk'e k'o soˍ laˇ sheˍ te a k'o, yawˇ awˬ hk'eun uiˍ ve i ve a cawˬ law k'oˆ ma, awˬ hk'eun uiˍ ve law k'o, awˬ hpfuhˇ g'a ciˉ hk'aˆ leh oˇ hk'e law k'o awˬ hk'e aˬ miˍ hpfuhˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ponˬ ve le. Oˇ ve yehˇ ve aˬ ma te ve oˇ hk'e kaꞈ yehˇ g'a ve teˇ hk'aˬ gaˬ k'o naˉ awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˇ hk'aˆ a law le. Oˇ hk'e ve law. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi teˇ hkui kaꞈ keu gaˇ law k'o teˇ k'o cawˬ mehˍ le ceˇ mehˍ awˬ kaꞈ oˇ ve hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve yoˬ. Aˬ miˍ oˇ heh puiˉ hk'aw yehˇ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve a. Awˬ hk'eun saˇ hpaˇ kaꞈ tuˇ yehˇ g'a TV oˇ ve awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'e yehˇ g'a-o neˬ. Chi ngaˬ vuiˬ teh ve hk'e ceh kaꞈ yehˇ g'a oˇ ve a. Ngaˬ kaꞈ vuiˬ teh a ve maˇ g'a tcuhˉ sheˍ ve ceh cuˇ heh hk'aw yehˇ a te leh. Hk'e k'o, aˬ mvuhˇ teˇ hkui chi ve awˬ lawn k'o aˬ mvuhˇ teˇ hkui nawˬ oˇ ve chehˇ shaˉ hpaˇ leh tuˉ nyi teˇ hpaˍ hkiˬ ve teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve k'o kaꞈ maˇ maˇ g'a peꞈ a le. Chi ve k'o awˬ hk'e, chi ve k'o oˇ awˬ hk'eun ceh tiˉ kaꞈ nyiˇ meunˍ shehˆ meunˍ g'a veuˬ law. Oˇ ve แผงโซลาร์เซลล์ maˇ shawˍ ve le. TV yehˇ g'a ve, เครื่องซักผ้า yehˇ g'a ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve aˬ teˇ hkui nawˬ teˇ hkui k'awꞈ te loꞈ la chi teˇ hkui รายการ tawˆ chehˇ leh, aˬ teˇ hkui k'awꞈ te la laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e รายการ hk'aw tawˆ chehˇ leh naˉ. Aˬ teˇ hkui k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ aw le. Awˬ meunˍ hpfuhˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ law. Awˬ hiˉ hpfuhˇ k'o oˇ yaˇ oˇ ve, aˬ miˍ yehˇ ve, hpaˆ lo yehˇ oˇ hk'e ceh law k'o le. Oˇ hk'e mehˍ le. Aˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te na laˇ kaꞈ hpehꞈ, chi รายการ peuˬ htaˇ. Le chi awˬ hk'e, โซลาร์เซลล์ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, choˬ kaꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'e na maˇ g'a mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e aˬ teˇ hkui ส่วนตัว te na laˇ hpehꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ shaˍ gaˇ ve awˬ viˉ nyi htaꞈ naꞈ uˉ te piˇ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ teˇ saiˍ le k'awꞈ law laˇ shaˍ le teˇ saiˍ. Cawˬ law k'o te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. K'awˇ naˍ liꞈ hpaˇ awˬ lawn mehˍ le. A puiˉ a hk'awꞈ nawˉ a ciˉ kaꞈ leh leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o a sheh teˇ hkui ngaˬ k'oˆ laˇ ve taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. Shawˉ hpeuꞈ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon le cuˇ yiˍ piˇ ve cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Maˇ oˬ ve chi nyiˇ tcuhˉ law k'o cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve ngaˬ hui a le. Sha pehˍ te ve maˇ k'oˆ le, hkehˇ tsuhˇ g'uiˬ te ve, coffee te ve, piˉ bon lo hu ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te k'ai peuˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, vaꞈ hu ve kaꞈ te k'ai ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e nawˬ hui leh maˇ na g'a law k'o awˬ hk'e, ngaˬ YouTube hk'aw kaꞈ yuˬ keu a laˇ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o awˬ hk'e, Facebook hk'aw keu ve ca g'aꞈ nyi nyi le. Teˇ pawˆ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˇ piˇ shaˍ le. Kaˇ mehˍ. Kaˇ e. Yoˬ yoˬ, kaˇ oˬ kaˇ oˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, โทรศัพท์ te loꞈ la k'o awˬ hk'e nawˬ oˇ ve Facebook hpawˇ awˬ na chehˇ ve maˇ heˆ k'o YouTube hpawˇ awˬ na chehˇ ve aꞈ, awˬ hkawˇ g'a hoˆ a sheˍ ve le. Maˇ heˆ law k'o nawˬ oˇ ve tiˉ k'awꞈ na k'ai ve le. Chi โทรศัพท์ hk'aw caꞈ maˇ kaˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ hkui k'awꞈ law laˇ shaˍ mehˍ le. Nawˬ te loꞈ la gaˇ law k'o le, tawˇ shaˍ gaˇ ve, a yiˇ uiˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ g'aꞈ ca gaˇ ve maˇ k'oˆ naˉ le le. Te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. A cuˬ leh naˍ le, a cuˬ leh naˍ. Tawˇ shaˍ ve teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ law k'o leh, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ leh awˬ hk'e loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Caꞈ hkaˇ bon na hkaˇ bon htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve, กดติดตาม g'a te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ hk'e dawˇ sha gaˇ sha ve le, awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ k'awꞈ gaˬ la piˇ mehˍ le. Hpu htaꞈ dawˇ law k'o hpu g'a piˇ le. Shi htaꞈ dawˇ law k'o shi g'a piˇ le. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ mehˍ le. สวัสดีครับ le, awˬ bon jaˇ, bye bye.